Salam sejahtera, nama saya Gilbert Benedict dan nomor kad metrik saya adalah 07 DIM 20F1005. Selamat sejahtera, nama saya ialah Alan Isaac Daniel, nomor metrik 07 DIM 20F1004. Nama saya Claire Walter Lacour, nomor matriks 07 DIM 20F1008. Salam sejahtera, nama saya Mutira anak perempuan Ravindra dan nomor metrik saya 07 DIM 20F1011. Berita palsu merupakan kewartawanan kuning atau propaganda yang terdiri daripada penyebaran maklumat salah atau olok-olok secara sengaja melalui media akhbar tradisional, media penyiaran, maupun media sosial dalam talian. Berita palsu disiarkan dengan niat untuk mengaburi mata ramai untuk mengaibkan pihak tertentu demi kepentingan keuangan atau politik sendiri. Sebagai contoh, ini ialah artikel kesehatan yang saya ambil dari laman Sawang. Seluruh rumah didenda Rp5.000 sebar berita palsu mengenai COVID-19. Objektif aktiviti kami adalah supaya orang ramai lebih berhati-hati dalam berkongsi maklumat yang mereka terima. Kami juga ingin mengingatkan supaya memeriksa kesasihan maklumat yang diterima dengan pihak berkuasa yang berkaitan. Sebagai contoh, jika situasi tersebut melibatkan artikel kesehatan, maka Kementerian Kesehatan Malaysia atau KKM ialah pihak yang kita perlu rujuk. Responden yang terlibat dalam aktiviti kami ialah warga Politeknik Kota Kinabalu. Masa dan tempat aktiviti yang kami anjurkan ialah Sabtu petang, bertempat di Politeknik Kota Kinabalu. Program yang akan kami laksanakan akan dilakukan di kawasan Kamsis. Dalam sesi ini pula kami lakukan sedikit brainstorming tentang isu berita palsu dan pemahaman mereka terhadap isu ini. Di sini program atau campaign yang kami lakukan sudah hampir selesai, jadi kami beralih kepada sesi soal jawab untuk melihat pemahaman mereka lebih mendalam terhadap isu ini. Saya ada satu soalan untuk kau. Apalah pendapat kau tentang berita palsu ini? Pendapat saya, berita palsu ini sangat membahayakan, terutama sekali dapat mengancam kestabilan politik di negara kita, dan juga dapat menimbulkan fitnah pada satu sama lain. Oke, jadi macam mana kita mau elakkan berita palsu ini daripada tersebar? Untuk menghilangkan berita palsu daripada tersebar, pihak SKMM perlu bertanggung jawab untuk menapis semua berita-berita yang beredar di internet. Oke, terima kasih. Oke. Silakan. Oke, jadi pendapat Anda, apakah kerajaan akan mendak istri tapang? Memang betul. Jadi terutamanya golongan macam pelajar ni, dia tidak akan berlumba-lumba menyebarkan berita palsu tersebut. Dan zaman sekarang ni mereka mementingkan saya nomor satu, saya yang duluan tahu itu berita, saya yang duluan menyebarkan. Jadi itu menyebabkan berlakunya penyebaran berita palsu dengan cepat dan mudah. Kena lagi dengan kemudahan internet seperti WhatsApp, Instagram, Facebook dan lain-lain. Oke, mengikut pandangan Anda, serabukah orang
nampak benda palsu dalam apa? Yang saya pernah nampak berita palsu tersebar yang melalui petikan video, terutama yang di Facebook. Sebagai seorang pelajar, apakah yang Anda boleh lakukan untuk membantah isu mengenai berita palsu ini? Selepas mengikuti program ini, saya akan dapat mengajak kawan-kawan saya yang di poli ini untuk membantah menyebarkan berita palsu. Selain itu, dengan zaman sekarang media sosial semakin berkembang, oleh itu saya akan dapat Hai, hello. Nama saya Mutira, saya dari kelas DEM 5. Hari ini saya ingin menanya pasal penyebaran berita palsu. Pernahkah anda terlibat dalam penyebaran berita palsu ni? Tidak, tapi pernah dengar dari mangsa penyebaran berita palsu. Okey. Kalau dari pendapat anda, bagaimana kita mau mengelakkan untuk penyebaran berita palsu ni berlaku? Sebelum kita send ataupun share, kita kena kenal pasti manakala yang berita tu betul ataupun palsu. Lagi satu, kita kena mengenal pasti sumber berita tersebut. Kalau dari pendapat anda, kalau kerajaan ingin meningkatkan denda untuk sesiapa yang melakukan penyebaran berita palsu ni, dari pendapat anda, kamu rasa yang tu betul atau tidak? Betul, patut kena berlaku. Dia boleh mengelakkan penyebaran berita palsu itu berlaku kerana di Malaysia ataupun di mana juga. Okey, terima kasih. Saya ingin memberi pamphlet yang tentang kesedaran. Okay, thank you. Thank you. Dalam sesi ini kami laksanakan program kami di Pusat Islam dan pengajarnya aku dan Mutira dan Clary Awet. Dan siapa penulis? Ya, betul. So, selepas berakhir semua kempen di sini, kami sertakan lampiran gambar-gambar sepanjang program yang kami laksanakan. Ini adalah pamphlet yang kami berikan kepada peserta, gambar-gambar yang kami berikan pamphlet dan gambar-gambar perkumpulan kempen di Pusat Islam. Berita palsu ini juga menyebabkan berita yang positif dan betul suka dikenal pasti, melainkan jika terdapat pihak yang bertanggung jawab melaksanakan dalam menentang berita palsu di media sosial. Oleh itu, diharapkan agar pengguna media sosial menggunakan media sosial untuk menyebarkan berita yang sahih saja, agar tidak lagi berita palsu yang tersebar di media sosial.